Wā hākinakina e te iwi me te aha mō te wā tuatahi i tēnei tau ka rāhiri ake tātou i a Tūmamao Harawira mātanga hākinakina. Kia ora rā e hoa. Kia ora Scotty. Kei te hoki mai Aaron Mauger ki te kāinga nei ki te aruaru i tētahi tūranga i roto i te kapa Ōpango. Me kī, he whakaaro pai tēnei, kua kitea e tātou i roto i ngā tau kua taha atu, koirā me kī te hiahia a te nuinga o ngā kaitākaro i wehe atu ki, ki wāhi kē tākaro ai. Ko tōna tikanga ka hoki mai anō a te poi Māori rā a Carl Hayman ki roto, ko tōna tikanga hoki tōtika mai i roto i te kapa. Hoi anō, koinei te āhua, haere ki wāhi kē tākaro ai, whiwhi pūtea ai, kātahi ka hoki mai ki te kāinga. He Ka mea pai. pīrangitia Aaron Mauger e te kapa Ōpango? Akene pea, āe. Kua waea haere, he, he, kua, he niho roa me kī a, a Major i roto i te kapa Ōpango, he, he mea pai tēnā mā ngā me kī, ngā manu pīrere o te kapa. Carlos Spencer kua waitohu kirimana ki te kapa Lions o Āwherika ki te Tonga. Ka mahue rānei tā tātou whaiwhai atu i a ia kia hoki mai ia ki te kāinga? Ko tēnā pōhēhē tēnā. Kia mōhio mai tātou, 34. Ko koroua rawa, ko koroua rawa. 34 te pakeke o Spencer i tēnei wā tonu, ehara i te mea he puru taitama, ā, ā, a ngā rā e ru, a ngā tau e rua kai te tū mai, ā, ka, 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 ka whakairia tana pōtae tākaro, Ā, nō reira, ko tēnā pōhēhē tēnā. E hoa, 34 ōku tau e, e puru taitama tonu nei, puru taitama tonu nei. Pēhea ō whakaaro ki a Sione Lauaki hei kaihautu i te kapa rangatira? He mea pai tēnei mā Sione Loaki, ā, kāre i tino ekea ngā taumata te, a, a, a Sione Loaki mō te kapa Ōpango. Ā, kai te pērā tonu a Ma'a Nonu i ngā tau e rua, e toru kua taha atu, ana taka rawa mai ki tēnei rā, ā, ko Ma'a tonu, a Ma'a Nonu tonu a tētahi o ngā tino kaitākaro. Nō reira, he mea pai, he hōnore nui a Marcione Loaki, ā, ā tōna wā pea ka kitea e tātou pēnā ka whai hua taua, taua whiriwhiringa. Australian Open e hoa, Federer rāua ko Serena Williams kia toa? Kai te, kai te, me mahara ka tika ki, ki, ki te tokorua ngā wahine arā Kim Clijsters me Justine Henin, ā, kua, kua hoki mai rāua, ā, kātahi te, te pai, te pakari o, o, o rāua tahi. Hoi anō kia tūpato e tā, a, a Federer mō, mō te poi rā a Juan, a, Del Potro. Del Potro, ā, ā. Kai reira tonu tērā o ngā tāngata nō Argentina, nō reira, he, he pīki pakanga kai te haere. Pai ō kōrero mō Henin rāua ko Clijsters, koirā te tokorua hei wero i a Serena Williams hei tāku. Kapa Breakers ināpō, pēhea ō whakaaro? Kua hoki mai ki te huarahi tika? Kua wareware i ahau, ā, kai reira tētahi kapa nō Aotearoa. Ā, kai te pai tonu, ā, ko tōna tikanga, ā, i tēnei tau ko, ko rātou kai te tihi o te maunga, hoi anō, ā, auare ake. Ā, ā, akene pea ka taea e rātou te roto, ā, te uru atu ki roto i ngā whiringa whāiti, ā, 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 ā taua wā pea, ā, tātou ki te ā, pēnā kei a rātou. Engari me toa tonu rātou i roto i ngā wiki e tū mai nei, nē rā. Tūmamao Harawira, tēnā rā koe e hoa, pai te kite anō i a koe i tēnei tau. Kia ora rā.